Batuk pertusis, batuk yang disebabkan oleh infeksi bakteri Bordetella pertussis. Ini batuk sangat-sangat menular, ya. Dari mana menularnya? Droplet atau percikan ludah, hawa nafas, benda-benda sekitar yang tertular bakteri tersebut terkena pada anak-anak, maka anak-anak akan mengalami pertusis. Batuk pertusis atau batuk rejan disebut juga batuk 100 hari. Mengapa dikatakan batuk 100 hari? Karena memang tumbuhnya lama sekali. Awalnya anak akan mengalami batuk seperti layaknya anak batuk pilek biasa. Gejalanya sama, batuk, pilek, demam, ya. Tetapi lama-lama masuk di minggu kedua, kok batuknya belum sembuh, kok makin memberat, anaknya susah tidur, nafsu makan menurun, tampak lemah. Dan hati-hati, kadang-kadang anak sesak. Kalau seperti itu, ayo jangan lama-lama, segera bawa ke dokter anak ya untuk penanganan lebih lanjut. Kenapa? Batuk pertusis dapat menyebabkan komplikasi serius, di antaranya seperti pneumonia, kejang, karena waktu batuk oksigen ke otak itu kurang, dia akan kejang, gagal nafas. Hati-hati, bahkan penyakit ini menyebabkan kematian. Maka dari itu, untuk mencegah penyakit batuk pertusis dibutuhkan imunisasi vaksinasi pertusis yang diberikan untuk anak pada usia 2 bulan, 4 bulan, 6 bulan, dan diulang di usia 18 bulan. Sayangi keluarga Anda, buah hati Anda dengan pemberian vaksinasi pertusis.